Italia to Trieste Centrale, with scheduled departure at 8:51. Siamo in arrivo a Venezia Porto Marghera. Vi raccomandiamo prudenza nella discesa dal treno. Siamo in arrivo a Venezia Santa Lucia. Vi raccomandiamo prudenza nella discesa dal treno. We are now arriving in Venezia Santa Lucia. We advise you to be careful while getting off the train. In mezzo anche qui la storia.